Honorable Speaker. सारको पांय पड. अरे बाबूराव, पॉयंट ऑफ ऑर्डरच्या पयलीं म्हाका एक्स्ट्रा हें आहा. I may permitted to correct the reply to transfer the unstarred LAQ number 125 tabled by Shri Venzi Vegas regarding the vigilance complaint to be answered 21st July 2025. In the reply to the sub question C, vide the annexure number 4, 6 in the statement is given in the tabular form with respect the complaint received at the ACP Vigilance Director of the Vigilance from the 1/1/21 till 7/7/25 at item number 5 serial number 1 regarding the complaint dated 15/9/2020. Sri Gurunath Naik Sro Panjim, in the column status by inadvertence, it is typed as the registered ACB PC FIR number 3/2024 dated 13/7/2024. It may be corrected as the matter is forwarded to the Director of Vigilance to verify the whether there is an administrative lapse. तुवें जर काली उलयले उबरा लागून, काल हिंगा रातीको 12 जात्रीच बाणाल्यान एक उबर बूक केली आनी मोपा एअरपोर्ट टू ते दाबोलीसून हे उबराचे येयले आमगेले टॅक्सी ड्रायव्हर. मागीर ते टॅक्सी ड्रायव्हरान उबरा ड्रायव्हरा कोलवा पुलीस स्टेशना हाडलो, रिपोर्ट ड्राफ्ट केलो. तेणें खूद सांगिल्लें, हांव गेलो थिंगा 12:30 आनी हांव 12:30 वचोन ते उबरा ड्रायव्हराक हांव उलयलो. Now what they are doing is they go on the Play Store, play स्टोराचेर वयताय आनी उबर एप्लिकेशन डाउनलोड करून रेजिस्टर करताय Speaker sir. आनी इलिगली आतां ते स्पीकर सर, तो ताणें एप कंप्लेन ऑपरेट दिवची करताय. कित्याक ते हांव इन्क्वायरी करपाक लायता. ना, इन्क्वायरी म्हणजे तुवें काल सांगलेलें, तुवें काल सांगिल्लें आसतना तेंगे कापस्तात चोय ते भिनाय. Speaker sir, फ्लोराचे आमी Speaker उलयले, एक्शन घेतले, ते भिनाय. स्पीकर सर, को अजूनही आमी कोणाकूच परमिशन दिवंक ना, तरी जर तर तुवें चलयता आज आसत, ताबडतोब इमेल धाडपाचो उबराक आनी एक एक नोटिफिकेशन म्हणून ऑर्डर म्हटलें काडपा जाय की no I'll no verify first. I'll verify Yes, first. okay. Police स्टेशनाचेर Star question verified number one, Shri verified. Nilesh Cabral. Action घे म्हणा ते ऍपाचेर. Action घेता. May be permitted to ask question number 1. 1A. Answer as per computation. Speaker sir, हो क्वेश्चन खूब म्हत्वाचो आसा स्पीकर सर, आनी म्हत्वाच्या ह्या कारणान हांव फक्त दोन गोश्टी सांगूंक सोदता पयलीं बिफोर आन्सरींग the question, कित्याक लोकांक कळपाक जाय आमचें. स्पीकर सर, एक जेटी आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन बांदपाचें permission G C D M A दिता. थंय panchayat G C D M A बरयता 12/2/2024 की तुमी जर इन्स्पेक्शन करता जाल्यार आमकां सांगा, आनी थंय इन्स्पेक्शन जाता 27/3/24. आनी पंचायतीक जेन्ना कळयता की आमकां सांगा तेन्ना कळयना, आनी परमिशन दितरी पंचायतीक लेटर बरयता की हें आमी परमिशन दिलां. ह्यो कसलो कायदो स्पीकर सर? म्हणजे जेन्ना पंचायत सांगता की आमकां कडेन इन्स्पेक्शन करता, आमी you want to be part of your inspection, you are not even bother to reply to that letter, and once you give permission to them, you are putting a copy mark to them that permission is granted. म्हाका प्रश्न पयलीं ऑनरेबल एनवायरमेंट मिनिस्टराक विचारपाक जाय की G C D M A जो आसा हो इन्स्पेक्शन करता तेन्ना खंयचे रस्त्यान त्या जाग्यार घेतलो गेल्लो? Yes. Speaker sir, ताणें जें सांगलें की जी सी झेड एम जे परमिशन दिलां पळय न्ही, हें तो रस्त्यान खंयच्या गेल्लो काय विचारता. आत्तां म्हाका खबर ना थंय वचपाक खंयचो रोड आहा तो एक्झॅक्टली, बट तांच्यांनी वचून इन्स्पेक्शन केलां आनी according to that this is not a म्हणजे this is a permission in consult with for G C Z M एक जितकें लागता पळय न्ही तोच विशय आसा. हाजी फुडली परमिशन जी आसा पळय न्ही ती एस एस I जी आहा पळय न्ही, स्टेट इम्पॅक्ट असॅसमेंट ऑथॉरिटी, ही तेच्या फुडली परमिशन दितली. म्हणजे आतां नक्की खंयच्या रोडान थंय गेल्या हें म्हाका खबर ना, हांव चॅक करपा लायता. Yes. Speaker sir, हांव कित्याक विचारलें तें सांगता तुका. नॉर्मली तुजें तुमचें उत्तर आसपाचें स्पीकर सर की G C M G C D M A फक्त सियाझडीला लागता, पूण तेंचें जें परमिशन जें तेणी दिलां आनी तितू तेणी दिलां स्टोरेजाकूय दिलां स्पीकर सर, डेटेड जे आसा 25/4/2024 for loading, unloading and platforms and jetty including storage. Speaker sir, जरी ते स्टोरेजाक जर परमिशन दिवंक शकता जाल्यार हांवें तुका प्रश्न विचारलेलो की स्पीकर सर की रस्तो खंयचो वापरलो ते पळोवपाक तो जागो Which is a road ते आन्सर करूंक शकना. बरें, आन्सर करनाका. दुसरे स्पीकर सर, जे म्हजे आशिल्ले स्पीकर सर, ऑनरेबल मिनिस्टर येयला, एनवायरमेंट मिनिस्टर. स्पीकर सर, दुसरो प्रश्न म्हजो आतां आसा की सीएमान सांगलें की एससीआयएन आतां तांकां उतर दिलां की आमकां रस्तो दाखय आनी आमी मागीर दितले. हांव हांगा म्हाका फ्लोर ऑफ the house हांव एक लक्ष हाडून दिता की एनवायरमेंट इम्पॅक्ट एसेसमेंट रिपोर्ट जो आसा, हितू भितर स्पीकर सर, हे हे नॅबिट म्हणटा ते ताका सस्पेंड करपाक जाय. They should be remove from the list of empanelled. If you go to the report, will find so many anomalies. तेणी दिला कुंभारजुआ एरिया, म्हणजे आमी रावता सावताक, हे जे जे परमिशन दिता सावताक, म्हाज्या मतदारसंघान आसोल्डा विलेजीन. आनी तेणी जो रिपोर्ट दिला, स्ट्रॅटेजिकल रिपोर्ट दिला की बाकीचे फ्लोरा फॉनाचे दिला कुंभारजुआचे, सावताचे काय घेवना. स्पीकर सर, हे नॅबीड म्हणल्यार फ्रॉड. पयली सर हे करता ताका पयली तुमी हेका बंद करतले हे आश्वासन तुमी दिवपा जाय म्हाका स्पीकर सर, की नॅबीड जे जाल्लें आसा, ते नॅबिटान जे आपण केलां ते कशें तुमी हे करतले, म्हाका हे उत्तर दिवपा जाय speaker sir. Regarding the permission given by GCC, GCZMA, it is per se as per the Act governing the Goa Coastal Zone Management Authority. So that permission is in place. From there, it goes to the SEIA, as the honorable member has said. The SEIA has drawn up a list of some 10, 15 questions. Till date, the party has not answered these questions. SEIA has taken a decision that they will give them a period, another 15 days from the next meeting of theirs, to reply to those queries. Should they not reply, SEIA will reject the application. As far as the honorable member is concerned, let me assure him that the government is sensitive to the demands of the people. The Panchayat has passed a resolution to say that they do not want this project. So the SEIA will look into the grievances of the villagers, and should they find them to be genuine, for example, off the cuff, in the complaint of the Panchayat, they talk about sand dunes. Now, according to me, this is a letter that has been drafted by somebody, and the Panchayat has just sent it, because along our Goa rivers, there are no sand dunes. However, we will genuinely look into it, keeping in mind the sentiments of the locals, keeping in mind the sentiments of the honorable member, and we will take a decision. Give the SEIA some time. I'm again repeating, the government under the leadership of Dr. Pramod Sawant is sensitive to the needs and demands of the locals. So have no fears. We will look into it and take an appropriate decision once we are convinced of all these facts. I agree with you, one of the queries raised by SEIA is that there is no road to the property. We will look into that and confirm. If there are any anomalies found in the data of the EIA, SEIA, SEAC, sorry, and the SEIAA will take necessary legal action. Rest assured, we will genuinely look into it. Once again, I'm saying, the Honorable Chief Minister is sensitive to the feelings of the locals. So have no fears, give us some time, we will resolve the issue as best as we can. Speaker sir, honourable मिनिस्टरान उतर दिलां, हांव तेजेर कांय व्हडलें उलयना. एक म्हयनो पयलो आमचो ऑनरेबल ऑपोजिशनाचो विजय सरदेसाय म्हज्या मतदारसंघान येवन ताका लोक मेळपाक गेले आनी सांगपाक गेले की हांव जेन्ना एनवायरमेंट मिनिस्टर आहलो तेन्ना ही सगळी परमिशनां दिली, पूण हांगा जेन्ना रिप्लाय, जेन्ना क्वेश्चन हांवें मांडलो ते रिप्लायन सगळे स्पश्ट आहा. हे रिप्लाय तुमी पोर्टलार घालता आनी सगळी सगळी तुका दिसता. स्पीकर सर, म्हाका एक एश्युरन्स जाय ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन की हे जे Aditya environmental services private limited ही जो EIA report जो केल्लो आसा हितून इतले गोश्टी हांवें सांगल्या स्पीकर सर की आमी सावथ गोवा पडटा आनी तेज्या रिपोर्टाचेर सगळे नॉर्थ गोवाचे दिल्ले आहा स्पीकर सर. आनी आमच्यो हिस्टॉरिकल सायट वा हेरिटेज सायट्स वा ज्यो सायट्स दाखोवपाक जाय रिपोर्टान एक देखून दाखोवना स्पीकर सर. आमचे भितर 17 आमचे भितर स्पीकर सर सेलालोय डॅमाच्या सायडीन 7व्या सेंचुरीचे कदंबाचे बांदलेले देवूळ आसा, आमचे तांबडे सुर्ला आसा, हांगा ते दाखयना पूण दाखयला कितें ओल्ड गोवा चर्चीस आनी तेजे सरावंडिंगाचे एरियाचे सगळे दाखयता. म्हणजे म्हजें इतलेंच एलिगेशन आहा की Aditya environment services private limited is a fraud company speaker sir, who does not do anything but does copy and paste and submits EIA reports. I want an assurance from the Honorable Minister that EIA submitted by this fraud company will be not entertained by the GCDMA or anybody else, because this assurance I want from the Honorable Minister, which I will, which the, it is there in your reply, Speaker sir. Entire report of 106 pages is in my in the reply as B Collie. So I don't have to give it on the table of the house, it can be seen by them. So I am only highlighting what has been wrongly put up, and I want the assurance from the minister that this will be there, as he has given me assurance today, that he will examine by SEIA within 15 days. If the company cannot give documents, the GCDMA, they will write and file the reply as assurance. I am thankful to Honorable Minister for that. But I also want that such environment impact assessment reports, which are given by faulty consultants, should not be entertained by GCDMA or any of this. And this assurance I want from them, from Honorable Minister. Speaker sir, as far as the GCZMA permission is concerned, I have to admit it was given during my tenure. But as I said, as far as GCZMA or the Coastal Authority, it is well within their rights because the Act provides that ports, jetties, and I'm sure the Honorable Member will agree with me, is within the rights of the Coastal Authority. However, having said that, when it goes to this higher committee, SEAC, it is their duty to look into issues raised by the Honorable Minister. That is why I said they've written 15 queries. As soon as those 15 queries reply comes, we will look into it further. Should no reply come within 15 days, they were given 30 days, but they have not responded. Within 15 days, we will definitely take action. So, Speaker sir, you didn't reply to my that Aditya Environmental Services. Boss, off the cuff, to keep you happy, I may say yes, but I'm not sure whether we would be able to do that. No, Speaker sir, Honorable Minister is the Environment Minister. I understand that issues related to CRZ are the central notified body. GCDMA is appointed by the central government. I think we have a double engine sarkar. Double engine means we are a BJP government here and we have a BJP government in the center. And my request to Honorable Minister is this is a NABIT accredited agency, and if they are giving false information in the EIA report, I think this government has to point out to the central government that this agency is a fraud agency. And I'm asking an assurance from him that whether he will report this to the NABIT, that this person should be withdrawn from the empanel list of consultant. This is my assurance I'm seeking from Honorable Minister. I assure you that we will definitely write to NABIT and inform them. But what action they will take thereafter is left to them. That is why I am not willing to give you an assurance. But we will 100% write to them. No, I agree, Speaker sir. I don't have any doubt on the Honorable Minister at all. My thing is, this type of EIA impact assessment reports created by this Aditya Environmental Services is being accepted by GCDMA. At least those directives you can give on the level that this person, because there's fraud, Speaker sir. I don't want to point out to you because you're wasting the time of the house. But okay. I will write to you what are the frauds in or to your letter on my letterhead and showing what things are there which are not part, should not have been part of the EIA. This I can do for you. I can do one thing. I can give you a copy of the letter written by SEAC to the company where all these points have been raised. I agree, sir. Let the reply come and then let us sit down. We'll sit down together and we will discuss. Yeah, agreed. I agree, Honorable Minister, what you are saying, I agree. I have got a copy already because it is part of your A column B, where you have written for, by SEIA that to call in the company within 15 days. I have that copy. You don't have to give it to me. My thing is to you is till such time it is decided, this Aditya Environment, Aditya Environmental Services Private Limited, their application, their EIA report should not be considered. This is my request to you, at least in Goa. Forget Nabit, let him go outside Goa and follow up the case of blacklisting this person who has got nothing. I will write to you, Speaker sir. I am the then, like secondly, Speaker sir. On behalf of the Chief Minister and myself, I assure you we will take up the issue with Delhi. No, no, I agree. Honorable CM is also on record. I thank you for that. But my thing is still such issues resolved, they should not be considered. This is one. Secondly, Speaker sir, you rightly pointed out that GCDMA works under the guidelines of the central government. I have a report in my hand, given by you only in your answer. Speaker sir, storage is also given by permission by them. How they can give permission of storage when there is no road only? How they can give for loading, unloading performance? Anyhow, you have assured me that you will look into it, Speaker sir. I am happy with your assurance and I hope that the logical conclusion is withdrawal of all NOCs and without taking the panchayat and the local bodies into consideration, no such more permission should be given. This is my request to you, which I want assurance. Because involving the locals, not because of anything, the people want activities there. Speaker sir, the way they have been projected that they don't want is not right. They want, there are Gram Sabha resolutions that they want the activities in that area, but not the way they want to bring it into that area, Speaker sir. So I request, we are not a negative people. We have taken garbage from 4 constituencies, 4 talukas, Speaker sir. From Margao also people are accepting. We are a constituency with like-minded people for development of Goa. We are with you, Speaker sir. But when this comes to this type of things, when the panchayat them writes to them to make them part of the meeting, and you write to them after giving permission, I think this is something wrong which the GCDMA is doing, and this has to be stopped. So my request to you, Speaker sir, is that in future, whatever actions you take, when the panchayat writes to you, local body writes to you, take them for inspection. We are not against development in our constituency. We are for development, but not the way the development has been brought by this EIA report, Speaker sir. This is the assurance you have given me. I hope you stand by that assurance. That's all I am asking, Speaker sir. Speaker sir, Yes. Operation, button मारला मरे. बटन आता जे दिसा आमचो आमचो बाब निलेश काब्रालान म्हणलें की 7 जुलय आपूण हांव गेल्लो म्हणटे, हांव खरोच गेल्लो स्पीकर साहेब. आतां आयकलें आमी बेसिकली टॅक्निकलिटीज, EIA, SEAC हे सगळें आयकलें. प्रोजेक्ट कसलो म्हाका कळटा ते भशेन शेलवणच्या लोकांचो ऑब्जेक्शन आहा कित्याक कोळसो तांच्या गांवांत येता म्हणून. स्पीकर सर, आमी खुबदां उलयताले की कोळसो हो मोर्मुगांवाक काबार केलें, मोर्मुगांव तालुका काबार जालो कोळशा खातीर, आतां तो कुडचड्यार येता. म्हाकाय प्रश्न पडलो तेन्ना हो निलेश काब्राल इतलें development, underground cabling, underground sewerage हें तें हाडपी कोळसो कितें हाडटा काय म्हणून तो प्रश्न म्हाकाय पडिल्लो स्पीकर सर. आनी आतां हांव गव्हर्मेंटाक विचारूंक सोदतां, तुमकां हांव खबर आहा कोळशाचो प्रोजेक्ट, आनी कोळशाचो प्रोजेक्ट तुमी एलाव करपाक तयार आहा? क्लियर सांगचें कोंकणी. Speaker sir, we have sought clarification because nowhere have they mentioned what are the products they propose to handle. No, it is supposed to Could be be coal. coal, could be anything. बोळा ताजे खातीर जाता. No, no, so we have sought clarification. That is why I am saying, give us a little time. As soon as we get clarity. Before giving the ESIA, we can ask for what the product they will bring on the. That is what we have asked. Before giving the ESAI permission, कोळसो जर गांवांनी येवपाक लागलो, आमी ना ना एक एक ओगीच पळय, आमी कोळशाच्या अगेन्स्ट उलयतना आमी कितें म्हणटाले की सगळे भारतमाला हें तें केलां कोळशा खातीर. तुमी म्हणटाले ना, it is because of हें कितें तें कन्विनियन्स ऑफ पिपल. आतां हांगा कितें जालां, हांगा एक मटेरियल स्टोरींग परमिशन दिलां, जेटीज दिल्या, सगळें दिलां, कितें येतलें कितें हांगा तें तें जर कळनासतना तुमी प्रोजेक्ट एप्रूव करता ना. एक एक मिनिट, हें कळनासतना कसो प्रोजेक्ट एप्रूव करूं जाता? कशें एप्रूव करतात तुमी? स्पीकर सर, एकच minute. Speaker sir, GCZMA approval दिला, ESAI ताका परमिशन दिवंक ना. ESI permission दिता आसतना ताका डिटेलान जे क्वेश्चन्स विचारल्या आमी कोळशा खातीर परमिशन दिना हांव स्पश्ट क्लियर करता. त्यांनी बाकीचे परमी क्लॅरिफिकेशन जे मागला, क्लॅरिफिकेशन मागल्या उपरांत ईएसआयचे परमिशन मेळटलें. ताच्या शिवाय काय तुका रेल्वे permission मेळचें ना. रेल्वे ओव्हरब्रिज जाला ताजे तेणी खातीर जे केला आयन ओरा खातीर जाला. कित्याक न्ही? हा? तेणी जे केला पळय न्ही ते आयन ओरा खातीर कित्याक न्हू? तूं कोळशा खातीरूच कित्याक म्हणटा? ना, आयन ओर जाल्यार आयन ओर म्हूण सांग तूं म्हाका, हांव बसता. आयन ओर जाल्यार आयन ओर म्हूण सांग, पूण थंयच्या लोकांचे भंय आहा. आयक, एक सांगता, एक मिनीट. आनी आमदारान कितें म्हणलें की लोकांचें ऑब्जेक्शन आहा. ते लोक, हांवूय थंय गेल्लो, लोकांचो भंय आहा की हो कोळसो म्हणून. तूं तुमकां जर दिसता तो कोळसो ना, हांव बसता, म्हाका काय आमी कोळशा खातीर परमिशन दिना. बरें, स्पीकर सर, स्पीकर सर, आमी sir, speaker sir, honourable ना, ना, सीएम काब्राला दिला. दिला न्हू इन्सानो. ना ना रे बाबा, म्हजो प्रश्न मरे तूं. हय, मागीर तूं काबार जावन तूं विचार रे मागीर. स्पीकर सर, ऑनरेबल सीएमान एश्युरन्स दिला. हांव फक्त त्या रिपोर्ट जो आसा, हो जो कमिटी जी धाडलेली जीसीडीएमए त्या तारखेर, तितू भितर हे प्रश्न जे आसा, तेणे परमिशन जेन्ना मागला, description, platform, quay, jetty, strengthening of bunds and gabion wall, inspection जालें जाला, इन्स्पेक्शन जे दिल्लें आसा ते डिसे ऑन 27/3/24 भितर इन्स्पेक्शन केला. स्पीकर सर, तितू भितर, speaker sir, mangrove if any on site should not be disturb in any way. म्हणजे हे इन्स्पेक्शन रिपोर्ट जेन्ना वयता, हे इंजिनियर वयता, कोण तेजस नायक, कोण गौरव तुळेकर म्हणटा पळय, हो जीसीएमए, म्हणजे तेजे रिपोर्टा भितर mangrove at site if any. तूं बरें न्ही स्पीकर सर, ती मॅनग्रूव ना म्हण कसले इन्स्पेक्शन रिपोर्ट करता स्पीकर सर? ते मॅनग्रूव आमकां दिसता स्पीकर सर. मग ह्या असल्या भुरग्यांक हांगा कामार दवरता स्पीकर सर? If any म्हणटा, तुका इन्स्पेक्शन कित्याक करता speaker sir? Inspection report sign केलो मिनिस्टर दिल्लो आसा हांगा. Okay, can I answer? As far as GCZMA is concerned, let me assure you that if tomorrow it is found that details given are wrong, details are not forthcoming, SEAC will reject their applications. Consequent to that, GCZMA will also withdraw their approval. अरे, म्हजे मत आसा, तुवें रावपा सोदता कितें रे? विड्रॉ केलें म्हूण सांगलें, जालें काबार. पंचायती केल्ले ऑब्जेक्शनाचेर हांव येता. अरे, विड्रॉ करता. तूं कोड आना म्हणटा, तूं म्हणटा थिंग ओर येतलो, सो तुका 5000 फॉरेस्ट ट्रीज थिंगा डिस्ट्रॉय जाताय म्हूण पंचायतीन बरयलां. थिंग बरयलां की this will endanger the wild life, biodiversity जी आहा. पिकॉक फेदर्स मेळ्ळाय थिंगा, पोकुपायनागे स्क्विल्स मेळ्ळाय थिंगा, ट्रेसीस ऑफ रॅबीट मेळ्ळाय. हे सगळें बायोडायवर्सिटी हिंगा डिस्ट्रॉय जातलें. हे कोळशा लागून तूं म्हणटा प्रॉब्लम ना, पूण ओरा लागून ही बायोडायवर्सिटी डिस्ट्रॉय जाल्या हे सरकाराक परवडटा? Are you okay with it? Because this is what is been claim. Because, Are you agreeing to this claim? Is your government agreeing to this claim or are you not agreeing to this claim? Because, sir, I have said and I am repeating, SCAC has sought details of the project. Should these details, as per the panchayat, be correct, rest assured, we will not give the permission if they don't reply to our satisfaction. This is an assurance I am giving this august house. Yes. Sir, very specifically, Speaker sir, I would Speaker sir, ask the honorable. Speaker sir. ते काब्राला Speaker sir. मातशें. हांव हांव स्पेसिफिकली विचारता. Speaker sir. Cabral मातशें. स्पीकर सर, ह्या शेलबोणाचे लोक, they had also come to us when we had gone to Curchorem आनी त्या वेळार वांगडाच केल्ले कित्याक तुमी? संविधान बचाव अनडिक्लेअर्ड इमर्जन्सी. एक सायडीन तो ते सायडीन. आहा, वांगडाच केल्ले. आतां I would come very specifically to the honourable minister की लोकां मदें भंय आहलो कोलाचो. आतां on the same previous jetty construction by the same proponent, one in Curchorem and Camamol, under the guise of renovating old jetties, प्रश्न कितें? Under the guise of the same proponent has happened. I think you need to look into that level as well. Secondly, Tinga mangroves were cut within this project site without obtaining any clearances from the forest department. What action will you take on the violators? Number, Anik, what I see is in this project proposal, it involves non-contiguous and scattered survey numbers in all your survey numbers. They are very scattered across Salvana. Anik, is this being done to obscure larger unified project? And whether EIA is considered, this has considered this cumulative impact across all these parcels. They are, if you see, they are all scattered. So these are important issues. I think you should look into this. I'm again assuring this august house and you in particular that the role of the coastal authority is basically to see whether ports or jetties fall within the ambit of the rules or the act governing them. That is 100% within granting of the NOC is 100% within their powers. Because I'm repeating, all they have to see is whether that activity falls within their rules, which it does. It is the role of SEAC to look into issues that you are raising. And I assure you, SEAC has sought clarifications because, as the Honorable Member has said, the EIA report has certain flaws. Similarly, the Panchayat complaint has also certain flaws. So they've sought clarification from the proponent, which they had given 30 days to answer. He has not replied. We are going to give him another 15 days from the time of the next meeting, which should be either this week or next week. No, that's okay. I'm just asking, mangroves No, no, one have second, been one cut second, one in second, that one area second. and scattered numbers. One Vijay second. Mache. At that time, we will look into all these aspects, and if anything is found to be right, we will take action. Because sir, I am happy that the Honorable Minister has assured, but I would like to place a report on the table of the House which the Honorable Chairman of Assurance Committee has placed the other day, where Yes. Alex Reginald is there, where he has said that replies were received from 22 departments and 11 departments Yes. have failed to provide the replies on action taken despite Yes, okay. reminders. Yes. Ministers of this government may have the intention, but departments may not have the intention. So, Honorable Minister should Yes, also see okay. that it is done. Star question number 2, Vijay Sardesai. Let's do it, 2B. Answer as circulated. Speaker sir, हो प्रश्न आहा सावंड रेस्ट्रिक्शन आनी इम्पॅक्ट ऑन टुरिजम आनी लोकल लायफ. स्पीकर सर, आज हांव बेजिकली जे कोण आमची काजरां करतात, जे कोण रेस्टॉरंट चलयतात गोंयकार, तांचे खातीर हे हो इशू हांवें रेज केला. म्हजो पयलो प्रश्न आसलो की 10 जे म्युजीक बंद करतात ताजो इम्पॅक्ट टुरिजमाचेर कितलो जाता काय म्हणून. तो may be the question is not to the right man, एनवायरमेंटाचें काम न्ही तें, आनी therefore you have said that no assessment is done. But from what I gather, from studies that have happened, it is around 675, it can rise up to 1622 20 crores a year. Just this 10 to 12 J music बंद जाता तातूनच इम्पॅक्ट ऑन टुरिजम एक जालें. स्पीकर सर, आतां कितें करता सरकार? मुखेलमंत्र्यान भुपेंद्र यादवाक लेटर बरयलें 15 एप्रील 2025 की 70 decibel music till 1 AM allow करचें म्हणून. युनियन मिनिस्टरान म्हणल्यार वयल्या इंजिनान सांगलें की WHO गायडलायन्सा खातीर आनी 2005 सुप्रीम कोर्ट गायडलायन्सा खातीर हें करूंक आमकां दिवंक मेळना म्हणून. स्पीकर सर, म्हजो पयलो प्रश्न आहा, what is the next step of the government? Has the government given up on this issue? As far as the government is concerned, there are 2-3 things that I would like to inform this august house. I know that the Chief Minister himself has taken up this issue umpteen times with the Union Minister of Environment and Forest. I have been present along with him twice. He has again, whilst I was not too well, approached the minister himself in April. And that, a consequence to that, that letter has been sent. The government is consulting senior lawyers in Delhi to file an appeal, if required, for review of the Supreme Court order. Basically, it's the Supreme Court order that is binding us to 15 days. So the government is toying with the idea of filing an appeal, a review, petition or whatever you call it before the Supreme Court to look into and review this particular decision. Speaker sir, आता permissible outside noise at night in residential zone कितले आसूंक जाय? 45 decibel. Sound, it seems, drop 6 decibel every time distance doubles in open air. So from inside 1 to 2 meters to 20 meters, you can expect a 20 to 26 decibel drop. Therefore, to keep the outside level at 45 decibels, maximum indoor sound should be 60, 65 to 70 decibels. हे कॅल्क्युलेशन जाता म्हळ्यार at source near the speaker. So that means 70 decibel जर भितर आहा जाल्यार भायर तो 45 आसतलो. Restaurants, don't use a single speaker. They use a grid of speakers to create an ambient sound. Speaker sir, आता प्रश्न असो आहा की I went to Bangalore a few days ago. Bangalore एक वरा मेरेन चलता, म्युजीक चलता, पार्टी चलता, सगळे एक वर मेरेन चलता आनी धाकटे जाग्यार न्ही. I am talking about Ritz Carlton बी अशें. आता I have just inquired what they are doing, because the laws are the same, laws are of the country. You have also spoken to the union minister. So speaker sir, थंय म्हाका अशें कळटा की तांणी एक बजेट स्पिचान सिद्धारामय्यान डिक्लेअर केलें की establishment will be open till 1 a.m. Establishments. आतां तूं काय हांगा इस्टॅब्लिशमेंट 1 आसूं, 2 आसूं, तूं बंद करपाक वचना, पूण हें ताणें डिक्लेअर केलें. ते 1 ए.एमाक बंद करतात सगळे रेस्टॉरंटां बिस्टॉरंट सगळें बंद. एकाचे मागीर तुका बसूंक मेळना, एकाचे मागीर तुका ड्रिंक मारूंक मेळना, पूण एकाचे मागीर तुका म्युजिकूय लावंक मेळना, सगळें बंद. आतां हें चलता आनी बेंगलोराक टॉप टुरिजम चलता हें सगळ्यांक खबर आहा. थंय जाता जाल्यार हांगा कित्याक न्ही? आनी आनी एक आहा, काजरान तुमी कांय पुलीस धाडना ह्या दिसांनी, पूण जाता कितें, जे कोण हॉलाचे ओनर आहा ते 10 वरांचेरूच पयलीं म्युजीक बंद करता. तूं व्हडलो कोण चीफ मिनिस्टर तुजो टोस्ट रेस करपाक आसूं, आमचे थंय आमी पळयलां की व्हडलो फावर मागचो पडटा. कितें म्हणल्यार मातशी 15 मिनटां वाडय. अरे, हें कितें फकाणां? म्हणजे ते काजारी हे जे कपल आहा ते जेवन थंय वता ते आहा बंद सगळें. आनी एक क्लिक जाला. क्लिक कितें? Between the hall owner, the caterer and the music band. तांकांय काम कमी करपाक जाय आनी पयशे चड जोडूंक जाय. So this, speaker sir, you have to intervene. If the law doesn't allow you to review petition, ते केन्ना जातलें आनी कितें जातलें तें म्हाका गॅरंटी लागना. You have to intervene this way. सांग, एक मेरेन सगळें चलयता आनी चलूंक दिवचें म्हणून. तुवें काल कोमुनिदादीचें येदें व्हडलें डेरिंग घेतला तुवें, आज बरो टवटवीत केंस बीस मारून आयला तूं. हें करपाक कितें आहा? हें कर, डिक्लेअर कर बजेट सेशनान. सिद्धरामय्यान बजेट सेशनाक केल्लें, तांचे अर्बन डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंट अलाव करता. सो स्पीकर सर, कर्नाटकाचे थोडे कितें फॉलो करचें, वायट न्ही, बरें तें फॉलो करचें. सो एक हांव मागता, will the government allow restaurants, shacks, open air halls to play music till 12 p.m.? I'm not talking about हें कितें तें 1 a.m. म्हणना. Install ambient air monitor and maintain it, the volume at the boundary below 45 decibels. Speaker sir, globally, including in parts of Europe and Southeast Asia, low volume ambient music is permitted even at night, provided it does not exceed ambient threshold at the boundary, which is 45 decibels in the residential areas. Speaker sir, WHO guidelines जो तुम्ही आन्सर केल्या recommends limiting night noise exposure to 40 decibels, but not a total ban on sound. So the answer is also wrong. It is not saying that तूं म्युझिक लावंकूच जायना म्हणून, अशें खंयच म्हणूंक ना. Speaker sir, we as a nation are selective when it comes to WHO guideline. आमी एअर क्वॉलिटी, दिल्लीची एअर क्वॉलिटी, दिल्ली बंद पडपाची. दिल्ली कांयच धंदो करूंक मेळचो ना तुका WHO guideline follow केले जाल्यार. इतले करोडपती आहा पळय, बिलियनेर, तांचे धंदे बंद पडटले WHO केले जाल्यार. सो WHO सांगून एक काजारी जिविताक पयलो जो पावल मारता ताची काजार तुमी काबार करता, हें सारकें न्ही. टुरिजमाक 1600 कोटी हें आहा, लॉस आहा पर इयर. सो हांव मागता स्पीकर सर, ह्यो तुमी एक क्लियर कट म्हाका एश्योरन्स दिया की जे कर्नाटकान केलां तें तुमी फॉलो करतले म्हणून. स्पीकर सर, सिद्धरामय्या डायरेक्टली विजया कडेन इन टच आसा म्हाका दिसता ना. कडेन उलयता तो. विजयाचो टच आसपाचो न्ही. हांवें हें पळयलां आनी हांवें थंयच्यान थंय कितें जाता ती खबर काडल्या. हांव पळयना म्हणटा, म्हणल्यार युरी कडेन इन टच ना, डायरेक्टली विजया कडेन आसा. बट एनी, तो विशय वेगळो. स्पीकर सर, ताणें जो सांगला की it is up to 1 PM पर्यंत जर एस्टाब्लिशमेंट ओपन करून 1 AM, 1 AM, PM म्हळ्यार पयलीं. सॉरी, 1 AM, 1 AM पर्यंत जर दवरून पॉसिबल आसत, हांव व्हेरीफाय करता स्पीकर सर. डेफिनेटली गोंयच्या टुरिझम इंडस्ट्रीक जर हाजो फायदो जाता आसत जाल्यार आमकां बरें तें ना घेवपाक. टुरिझम आनी लोकल लोक. बरोबर. रेस्टॉरंट आहा, आसतले. बाजार आहा, मेन म्हणटा काजरा. काजरा, स्पेशली काजरा. स्पीकर सर, तूं एक स्टेटमेंट कर चीफ मिनिस्टराक, सगळ्या लोकांक, गोंयच्या जनतेक पळोवनी की काजरा 1 मेरेन चलतले, आपल्याक प्रॉब्लेम ना. कर ना ना कर. आमी हांवें हो डिबेट, हो क्वेश्चन घाला हाच्या खातीर. एक्चुअली क्लब क्वेश्चन दुसरो आहा, you should have been taking. Speaker sir, speaker sir, Kajra 1 पर्यंत चल्ले म्हणून आमकां प्रॉब्लेम ना. प्रॉब्लेम जो आसा पळय न्ही, अकॉर्डिंग टू the they एनवायरमेंटलिस्ट जे केसी फायल करतात. ना ना ना, काजराक कोण करना, काजराक कोण करना. स्पीकर सर, एक मिनिट, एक मिनिट. बेंगलोराक, खबर, एक मिनिट. बेंगलोराक, बेंगलोराकूय एनजीओ आहात, बेंगलोराकूय कंप्लेंट येतात. पूण तुवें, where there is a will there is a way. सरकारान दाखोवचें there is. तुजें डबल इंजीन आहा, तुका भंय करपा. सिद्धरामय्या तरी तो काँग्रेसीचो, तुका डबल इंजीन सपोर्ट आहा मरे. ताज्या वांगडा उलयता मरे, तुज्या वांगडाच उलयता. ना ना ना, तेको ते उलयता. फोन केलो? भूपेंद्र यादवाक उलयत दिसा म्हाजे फ्रेंड तो एनवायरमेंट मिनिस्टर. तेको तुका उलयना तो. तो तूं विश्वजीत उलयतालो दिसता म्हाका ते कडेन. एनवायरमेंट मिनिस्टर तेगे फ्रेंड तो, तुका उलयना तो. ना, तो हांव पळय, हांव डेली मेळटा भुपेन यादव, हांवूय मेळटा आनी तोय मेळटा. आतां मारू लाय तेगे फ्रेंड तो. मातशें मारू लाय आतां फोन मान अनावन्स कर आतां मार. सर, ते सिद्धरामय्याचे पळय, भुपेन यादवाचे हांव आनी विश्वजीत पळयता, ते काय चिंता ना. डॉक्टर चंद्रा शेट्टी. स्पीकर सर, ना, ना, स्पीकर सर, हांव सांगता, हांव सांगता. आयक, आयक. सर, ताणें जें म्हटलां पळय न्ही, आमकां गोंयांत मेन प्रॉब्लेम जो आसा, एनवायरमेंटलिस्ट आनी बाकीचे लोक जे केसी फायल करतात तेका लागून. तेणी जें म्हटलां की काजरा खातीर स्पेशली पळय म्हणून, आमी स्पीकर सर, आमी वे आवट काडटा. डेफिनेटली काजरांक डिस्टर्ब जावपाक जायना हाजे आनी बाकीचो टुरिजम इंडस्ट्रीक ताचो फायदो जावचो. आनी आनी सेकंड कितें आनी हे आतां व्हडले व्हडले क्लब बी चलयता पळय, ते सकाळचे 4-5 मेरेन आहा, तांचो कोण त्रास करना. हांव मागता ते लोकल रेस्टॉरंट, लोकल काजरा, लोकल मनीस, गोंयकार, गोंय गोंयकार गोंयकारपण. आमी गोंय गोंयकार गोंयकार काल कोमुनिदाद गोंयकार. सारकें, पावस तेंच तें, तेंच राखूंक जाय. आनी त्या ती गोंयकारांची घरां ही रेग्युलर जावपाकूच जाय, ताच्या खातीर हाडलेले. कोण गोंयकार गोंयकार आसूंक जाय. गोंयकारांची घरां जावपाकूच जाय. डॉक्टर चंद्रा शेट्टी. ना स्पीकर सर, एक एक हांव मातशें, chief minister, is there a way, can you do it? बीस हिंगान फोकाण कोण फायट ना. See what you have written directly, Bhupendra Yadav letter is there. Cabral had also written as environment minister. Recently you have written, the answer says very clearly, he has said it is not possible. So what you will do in the state of Goa, magic kit koto, kesli magic, J what guidelines of Supreme Court you will bypass? What is that? बिस्ती सांगले बोर जातो सारकी सांग. स्पीकर सर, हांवें ताका घाला सुप्रीम Policy कोर्टाची कितें तो? कोणूच बायपास करूंक शकना, पण आमच्या लोकल बिझनेसमॅन, काजरा आनी टुरिझम हाज्या नुसार आमगे जो टायम हे करून कितें जें कायद्यात पॉसिबल आसा पळय न्ही, तें हांव वॉटेवर जाता तें करता. डॉक्टर चंद्रा शेट्टी. हो जो एक क्वेश्चन, म्हणजे जे उत्तर दिल्लें आमच्या गोंय राज्याच्या मुख्यमंत्र्यान बरयल्लें आनी तांणी उत्तर कितें दिल्लें तर 15 दीस रिलॅक्सेशन करूं शकता. आतां म्हाका इतलेंच जाय, हे 15 दीस जे रिलॅक्सेशन करूं शकता, ह्या आमच्या गोंयच्या कॅलेंडरार खंयचे 15 दीस? आनी सेकंडली, आमचो जो शिवजयंती आनी शिगमोत्सव आसा हो इन्क्लूड करपाक जाय, हे म्हजें एक रिक्वेस्ट आसा. शिवजयंती आनी शिगमो उत्सव, नाजाल्यार शिगम्याक कितें जाता स्पीकर सर, प्रत्येक कडेन रातचो बोवाळ जाता तसो. आनी शिवजयंती इन्क्लूड करपाक जाय. सर, स्पीकर सर, जे 15 दीस स्टेटी कडेन पावर्स आसा 15 दिसाचीच आनी ते 15 दीस जे आसा ते डिसायड करीत आसा. शिमग्याकूच आमी 10 दीस वाजयला. शिवजयंती सर, स्पीकर सर, शिवजयंती. स्पीकर सर, शिवजयंतीक सांजचो कोण म्युजीक वाजयना, म्हणजे बाकीचे ट्रेडिशनल जाता, कांयच धा नासता जाता, तशें. 12 जाता. त्या खातीर ते डिसायड केल्या पळय न्हू, आमी हे दीस डिसायड करता आसतना सगळे इंडस्ट्री सगळे विचार करून एक केला. एक एकदां एनडीएच्या मिटिंगेक हांवें हो इशू रेज केल्लो प्रायम मिनिस्टरा कडेन की भायल्यान येवन हांगा आमचें वेडींग डेस्टिनेशन जालां गोंयांत आनी हे 15 आसा ते 115 करचे म्हणून. पण सामकें पिशेपणा, पण हांवें केन्ना म्हणिल्लें आहा सारकें सगळ्या फुडें, तुजो पियूष गोयल बी सगळ्या प्रॉपर एनडीए प्रायम मिनिस्टरान म्हाका सांगलें की I am willing to consider this for Goa. I'm not lying. Huh? You can check this up. You can check this up. You can check this up. I'm telling you. आणि सुदीन Yes, sir. देवकर proof आहा. तो आहा. सुदीनय आहलो. विचार ताका. I have spoken there and I have given this. काय न्ही म्हणटे 15 आहा तेजेर आनी एक घालचो म्हणून 115 करपाचें म्हणून. स्पीकर कितें करून सर सांगला काय वय म्हणिल्लें म्हाका नाजाल्यार विचार ताका. स्पीकर सर, ते एनडीएच्या मिटिंगेक म्हटलेलें दिसता आनी विजय परतूय एनडीएन येता जाल्यार विचार करपाक काय हरकत ना. कळटा कितें हें लोकांचें प्रश्न. आसा Carlos Ferreira. Honorable Speaker. Honorable Speaker, in the specific question 2B, first question was whether the current sound restrictions in the state, particularly prohibition on playing music beyond 10 p.m., are adversely affecting the tourism industry in Goa. If so, detailed assessment or reports highlighting the impact to tourist inflow, event organizer and related business. And the answer is only half. Sir, no specific assessment is done. The question first was whether any adverse effect is there on tourism industry. Honorable Minister Nilesh Cabral, as he was then, in 2020 wrote about it. 2023 he wrote the to the central government. And Honorable Chief Minister on 15th April 2024, Mulla Esh Mulla, just I'll read that part. Honorable Chief Minister Mulla, tourism industry is the backbone of Goa's economy, also main source of livelihood for local population. And then you made a justification. Now, the minister has replied that this cannot be done for two reasons. One is there is the law and there is the Supreme Court decision. Supreme Court decision came in the background of the law. Please understand this. So if you modify the law, I'm saying specifically for these up to 12 o'clock and allow festivals, weddings especially to take place in controlled decibel, then I don't think there should be a problem. Please understand, seeking a review without changing the law will not have any effect in the Supreme Court. Supreme Court will dismiss it. If your fundamental notification has not got a provision for modification, the Supreme Court will say you are not changing the law, you are asking us to modify, because you are recognizing the need for maintaining it. And his justification of Mr. Yadav, the union minister, is not required because of all these United Nations things and all that. So my respectful submission is the government can make a proposal. What I'm not saying, just make this letter. Give a draft how it should be there. You give it to them, then let them consider it, and then let them accordingly modify it. The Supreme Court is secondary afterwards. You mean to say the change in law? Change the notification. In that one, if you put, like how you put 15 days exemption, Koel Nashi. Change the not, yeah, 15 days they have given for the state. Right. You mean to say the change in notification? of the Amend the government- notification. Amend the notification. Notification of the government of India, yeah? Government of India. You have to make a representation to them. Means instead of the 15 days, you can say the, as Vijay has suggested, 115 days. No, no, no. I'm not, that will be excessive. 15 days. That will be. कारण उरले ते जास्त मरे कितें आहा? I'm not saying, what I'm saying, 15 days is okay, not a problem, but I'm saying 12 o'clock, up to 12 o'clock, especially for our festivals, weddings and things and all that. Sometimes temple functions are there which go until 12 o'clock, not beyond that. And reduce decibel. I can understand till 10 o'clock you have got the timing, and 10 to 12, a reduced decibel. We can give you the draft of it, you can consider it and forward it. If it works, it works, then the way we will get a benefit for all of us. नाही जाल्यार लोक 12 पर्यंत न्हिदना, 12 उपरांत न्हिदता. Nilesh Cabral, yes. Object. Speaker साहेब, ऑनरेबल सीएमा गांव फक्त नजरे काडूंक सोदतात. Now, now. इतली वर्सां The Honorable CM. Madhya Pradesh sound act तो ना रे तो आतां गेलो तो. येस, विचारा. मध्य प्रदेश सावंड एक्ट आसतलो. फाटल्या कांय वर्सां पयलीं सेंट्रल गव्हर्मेंटान कायदो हाडलो आनी तेका लागून हो कायदो चालू जालो स्पीकर सर. पूण त्या कायद्या भितर खंय ना बरोवंक ना स्पीकर सर की 12 करपाक. तेजे एक मिनिस्टरान एक मेमोरेंडम काडला तो 12 बंद, 10 बंद करपाक जाय आनी हें करपाक जाय. म्हाका दिसता ऑनरेबल सीएमान हेजे खऱ्यांनी स्टडी करून हे कायद्या भितर जे हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक, पयले सुवातेर की it is no ban inside the premises, पूण हांगा पुलीस वचून इनसायड the premises वचून बंद करता. हे पयलीं बंद जावपाक जाय. ही जे आसा inside the premises, sound should be coming outside the premises. म्हणजे आमचे म्हजे प्रिमायसीस आसा तेजे भायर जर डेसिबल चड जाल्यार ते बंद करपाक जाय. पूण पुलीस वचून भितर वयता आनी बंद करता, डेसिबल भायर वता. तेजेर एक एश्युरन्स जाय की हे तरी लक्ष घालतले first time. Speaker sir, हाज्या फुडें म्हणजे इनसायड the premises तेचो पॅक हॉल आहा, भायल्या लोकांक कांय डिस्टर्ब जायना, ताचे कोणूच बंद करचो ना, हे हांव सामकें आनी एश्युरन्स. 12 मेरेन रेस्टॉरंट आनी हे काजरा. 12 मेरेन तेजो inside speaker sir, Inside, inside, inside चलता, इनसायड 70 डेसिबल अलाउड आहा. इनसायड चलता, भायर तेंच्यांनी जो डेसिबल जिको आवाज एका डेसिबल मिटर बी दिला पुलिसांक, एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान. ताका घेवनी न्ही तो जो कोण फेसिलिटी Let him have that ambient quality, let him Yes, measure it. Shrimati Delilah Lobo. Speaker sir, regarding sound pollution. Madam, 1 minute. Basically, everybody's issue is regarding sound, which is a common issue. To see whatever each one is raising. I assure you all that we are seriously looking into the matter. And that is why we even said we will file a review if required before the Supreme Court to look into this. Yes. Into this particular ruling. Speaker sir, I will request all the members. Yes, Let okay, us yeah. go to the next question. Yes. Let us not waste time on this. Yes. Because I am giving an assurance that we will look into the matter. Question number 3, Shri Elton D'Costa. Good. I may be permitted to ask question 3C. 3C. Babush, Babush. 3C. Speaker sir, this question is very serious in nature. Speaker sir, fraudulent structures insertion in survey plan. Speaker sir, the issue of fraudulent insertion of structures in Goa's official survey records is no longer an isolated complaint. It is now being exposed as a systematic and deeply rooted scam, potentially worth hundreds of crores. Speaker sir, according to the information in the public domain and whistleblower complaints, almost 180 structures, mostly in CRZ 1 and prime coastal areas, have been digitally inserted into survey plans using the Bhunaksha software, a GIS-based platform meant to promote transparency, now weaponized for corruption. Because initially there was a software which was VMM, which was very good, but suddenly this Bhunaksha came and this thing has been done. Speaker sir, these insertions were made without physical verifications, violating the basic norms of the ground and legal due process. What makes this scam more dangerous is that these fictitious entries are being used to obtain TCP and GCM ZMA approvals, falsely presenting them as pre-existing structures, opening the door to illegal constructions in sand dunes, mangroves and ecological fragile lands. Speaker sir, the official response in LAQ 3C is disturbing. While the Revenue Department claimed that no direct complaint was received by the Directorate of Settlement and Land Records, it admits that a vigilance inquiry is underway based on the complaints received by the Director of Vigilance. Speaker sir, the North Goa Collector, I think so, has been given the charge to take over this matter. Speaker, there is no accountability, suspension of criminal investigation despite gravity of this manipulation. Speaker sir, this is not error of mapping, it is deliberate digital tampering of land records with massive implications. Legal scarcity of land ownership is under threat. CRZ violation is being masked behind falsely survey data. Speaker sir, public trust in government records is rapidly going. Speaker sir, now my question is to the Honorable Minister, how many structures have been digitally inserted into the Bhunaksha-based survey plan since 2019? How many of them were physically site verification was done and how many without site verification done? The first question now. Speaker sir, first and foremost, I don't know from when they get this word scam. Let me explain how the process of actually the planning goes. The original plan, survey plan, was done in 1972. From 1972 till today, there is no other plan. So this is the old plan. Now what we used to do, then there was a, in 2004, a survey was done VVM actually converted the physical plan into a digital plan. Was done in 2000. Wait, let me explain to you. No? It was done there. And then after that, now in 1991, they, in 2019, the Bhunaksha this thing came. Now, Bhunaksha is a cadastral mapping software developed by NIC using open sources application. The objective of Government of India was that with proper customization, Bhunaksha can be integrated with the existing land record application of any state that deals with textual data. Government of Goa adopted Bhunaksha from 2019 for this integration. Now, as far as for migrating to Bhunaksha, existing survey maps were converted into shape files for uploading in the new software. The shape files prepared were verified by surveyors, and during the time, various discrepancies were observed, such as missing boundaries, missing subdivision structure shown in different locations, and possibly mixing up of data captured during various resurvey process, which might have happened while migrating from the old software to Bhunaksha. Now, let us go in 1972, when the first plan was done. They have made, this is the plan, the survey plan of Sulthrop, to, survey plan of Goa. No, let me explain. Let me finish. What's the hurry? Survey plan of Goa. That is a time maybe 100 structures were there at that time. Okay, at that time. Now there must be around 10,000 structures. Which has 10,000 structures, none of the structures will be reflecting in today's plan, because we have not done the survey, a fresh survey. Because the survey should have been done. Survey, listen, survey should have been, let me explain. Survey should have been done 30 years, 30 years, after 30 years, survey was supposed to be done. Now for it is past 52 2 years, no survey has been done. So now basically we have this thing. I believe what happened, that survey should be done at every 10 years to put all the new structure. So here what has happened here? It is no scam what you are talking about. Sir, Here I there is has been a mix-up. Speaker sir, you know one of your relative also was scammed. I don't want to take speaker हांव जाणा. I charge, I have the details. हे आमचे सगळे plan आहे. I don't want to take the name. Prominent people are there. Speaker sir, it is worth. So speaker sir, हे घायला हात कित्याक काडे? इतले आसले हे हात कित्याक काडे? Listen to me. कित्याक? ना, ना, No. if it was correct, What the I am, contradicting what the I whole am trying, statement. Speaker sir, what I am trying to be. Na, you are not trying to tell, you तू गुणापाक होता. Speaker sir, it I is am not a not scam. trying, It is I am not a not scam. Wait a question, This Gulab. structure, the inserter has been removed now. Why it has been removed now? Your staff, speaker sir, तुगे staff थिंगा गाडी माताय. तेंका सोनवार आयतार येवन थिंग काम करूंक पडटा. हे सगळें केलो तें काडपाक. तूं स्कॅम न्हू म्हूण कितें सोनवार आयतार हॉलिडे जालो तेंका आपयताय थिंगा. No, no, that is the reason what I am trying to say. So why it was See, done? there has been a mix-up. How the mix-up has taken place? Let us not do politics. ना, ना, Speaker sir, हांव कितें म्हणटा, it is not a question of गायिल्लें आनी गायिल्लां. It is the question of identity of Goa. गोंयकारां पासत. आतां काल आनी कितें जालें? आज हें if this structure, Speaker sir, You are not हांव only the आयकता, protector of हांव Goa, आयकता. no? ना, Speaker sir, आयकता. Are you See, I'm not not, only protector of Goa I that not you are be talking you. about? See, I'm not saying that you are part of it, but it is happened. Admit that it is happened. I'm not saying that you are part of it, but these things have happened. See, this is the data I have. I'm placing on the floor of the house. Speaker sir, yes, sorry. No, no, what I am trying to tell you, there has been a mix-up. I am not saying no. No, why, why, how did this happen? See, what has been the mix-up? What has been the mix-up? They have got two plans. What plan? Now one they have got a 1972, listen, one 1972 and a new structural plan which survey was taken place in 2004, which has not been completed. So that means So, this, no, no. no, these So, structures, there has been- listen to me, these No, no, structures so there that has been- include are of prominent people. गोंयकारांक बारके लोकां कोण ना, हे व्हडले व्हडले मनीस. So what is the difference now? हे व्हडले व्हडले मनीस, it is not the small people who structures are. No, no, what is the difference between old plan and new plan? There is no difference. Because sir, 20 in 1972 and Bhunaksha plan is the same. प्रश्न घालता मातशें राव, हांव एक्सप्लेन करता. Yes. आतां स्पीकर सर, व्हेरी स्पेसिफीक हे प्लॅन पळय आहाय, very simple. You are trying to गुणावपा प्रयत्न चला. I'll tell you one कोणाकूय thing. प्रश्न येना. I am giving you explanation. Almost hey list जे पळय एमएलएन धाडा, more than 200 structures have been shown on the Bhunaksh plan that have been changed. आतां जेन्ना 200 structures all across the state, आनी जेन्ना हे जालें स्पीकर सर, त्या वेळार ते परमिशन घेवन CZMP, right, just sit, I'll tell you. It's my joint question, you sit. आतां स्पीकर सर, CZMP न एक, I'll give you one particular case. Based on the change of this Bhunaksh plan, one परकिशत पप्पी दुरा डेव्हलपर्स जलंधर पंजाब हेणे प्लॅन हे चेंज करून परमिशन गेले. Private party apply to CRZ by giving misrepresentation. Under Speaker sir, 112/4 of Candolim village, तीन स्ट्रक्चर दाखयले, 0 to 200 meters, 200 to 500 मिटर्सा मध्ये हे मॅनिप्युलेशन जाला. हिंगा बसून I P एड्रेसीस चेंज करपाक कोलवाचे प्लेन चेंज जाले मांद्रेच्या गांवांत, मांद्रेचे प्लेन जाले कोलवाचे. आनी मुखेलमंत्री हें खबर आहा. This you please admit, do not particular, you were not aware, you all were not aware. I know that the department, even the environment minister was not aware. They were, hey, one second. म्हाका खबर later. उलय रे, पण म्हाका मागीर खबर आहा म्हणून मागीर रियलिटी ना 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 रियलिटी रियलिटी एजी अशी more than 600 crores of rupees was collected by one individual and others were used. You all, this is a criminal offense. You cannot change structures like this. हे केन्ना येयलें मंत्री तुज मुखार येयलें जेन्ना तो मनीस तुज्या सोयऱ्या एकल्या सोयऱ्या बरे गेलो. ना, हांव न्हू, म्हाजो कोण सोयरो तो हांव नको. Speaker, म्हाजो सोयरो कितें सोयरो केला? This is a criminal offense. प्रश्न कितें तुजो? आज बारीक नुस्तेकार, प्रश्न कितें तुजो? जे बारीक लोक आज हे सीझेडएमपी प्रश्न कितें तुजो? सर, हो प्रश्न पडा आता in your answer. Now I tell you exactly on your answer, you, the answer given to CZMP in your reply when they asked you, when they flagged this particular land record about this one Kalangut Constituency Forum, they complained to CZMP. In that, when CZMP wrote to your DSLR, you all said these are doubtful structures. Now, Speaker sir, the J DSLR आहा तुगेले, they are acknowledging that this structure, once again, after that, Speaker sir, they wrote back and CZMP cancelled that particular issue. थिंगा हॉटेल बांदपाचे प्रयत्न. प्रश्न कितें तुजो? हे, this is a criminal value take, there has to be an SIT on this. इतले म्हयने माननीय विरोधी पक्ष नेते, तुजो प्रश्न कितें आसा? ट्रान्सफर केला त्या मनशाक. See what I am trying to tell you. No, see, you are not trying, you are trying to गुणाव. I am not, I am not, I am just giving a place. I am giving a proper explanation how the plan goes. प्रश्न हा कि कौन है ये लोग, कहां से आते हैं ये लोग, Who? क्या करते हैं ये लोग, किसने किया ये, Who? किसने ये घोटाला किया? You should know. ये You should ये answer. किसने किया? Yes. अरे, you are talking about घोटाला now. Where घोटाला? You tell me now. No, he's placed it. Now, see, honorable minister, you know it. I'm We have the explaining how our plan. plan, our plan goes. What is your plan? Plan C. See, based on this Yes. structure, Guna, is he as far as Gunasha plan is concerned, see, as far as Gunasha plan is concerned, Gunasha plan Question refers leader, question leader. refers to the same 1972 plan. Nothing has changed. Listen to me. You Now tell what? me Arey, listen to me. विरोधी पक्ष नेते Arey, but listen. Yuri Alemao. Now you sit down. प्रश्न विचारला, प्रश्न विचारला. Action. Yuri Alemao. Action घेतलो. Arey, listen to me. That's what I'm trying to say. So now what has happened? As far as Bunaksha's plan is same 1972. Even your house which you have built will not be shown in this Bunaksha plan. Which Because you are doing that is very clear. Listen to me. Listen to me. Listen to me. प्रश्न Now 2004, 2004, 2004. Listen. Time खंय नाका. अरे, you listen to me now. दोन मिनिटं ऐक, दोन मिनिटं अरे, ऐक. listen first now. Opposition leader, opposition leader Yuri Alemao. See, you don't threaten here. Yes. You don't fire threatening. Attorney I'm Costa, explaining to you. No, no, So you listen now. We want action. We Arey, need action will be taken. Yes. Action will be Yes, taken, but I am telling you what is the mix-up which has No, happened. no, what action? Action, we have already, Your department we is have already told, we have instructed Opposition the leader, district Yuri collector Alemao. has been told to take, form an inquiry. ताजी कंप्लीट केलं ते भाई. IAS, Yuri Alemao. we are not relying, we are not Opposition relying leader. any of our Complete करो civil ते भाई. servant. So this one, will be doing the inquiry. The collector, we have already collected to do. Collector, no, vigilance has written to you. Vigilance has not written to me. Yes, Vigilance, thank no, you. it is the direct, it is the initial, in an initial stage, in last year itself, director itself has written to all the SLR. To, no, to, There is a fresh To any deficiency which are there to correct it. There is You a check fresh the- you report check- by you please vigilance. check the सांग records. सांग मातशें सांग. You check the records. बरयला. Elton D'Costa बसून घे. But before that, our department itself has written to all the ISLR. What is about what vigilance? सांग तूं मातशें. Vigilance has done only as far as the Inquiry complaint. जाय. And the complainant also has withdrawn his complaint. कोणी ती सांग मरे. But that has got nothing to do with. एक एक सर, स्पीकर सर, विरोधी कोण तरी अविनाश तावारीस नावाच्या मनशान विजिलन्साक कोण? कंप्लेन, अविनाश तावारीस म्हणून कोण तरी विजिलन्साक कंप्लेन बरयल्या आणि विजिलन्साक कंप्लेन बरोवन त्यांनी विड्रॉवल केली, विड्रॉल केली. ना ना ना, हांवें एक प्रश्न घायला त्या हेजेर म्हाका उत्तर, or based on my complaint you all have written to vigilance. No, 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 sorry, sorry, not action घे, ऍक्शन घेता, ऍक्शन घे. ऍक्शन घेता. येस, झिरो एल्टन डिकोस्टा. एल्टन डिकोस्टा झिरो. ना, अंतरून वच, अंतरून वच, अंतरून वच. येस, अंतरून. I bring to the attention of the house that a local fishing community of from Kortali take big risk while working at Kortali fishing jetty at the fish mending shed. The jetty, which was built many years back, is neglected by fishing department and it is in very bad condition. Old trawlers are grounded around the jetty, which is dangerous. Request the government to repair the fishing jetty at Kortali and repair the shed immediately. Speaker sir, जी आमची कोर्ताली जेटी आसा ती सारकी बॅड कंडिशनान आसा आनी हांव मागता जाता तितले बेगीन ही आमची Yes. Jetty repair करपाक. श्री दिगंबर कामत. Attention of the House is drawn as regards the apprehension in the minds of the senior citizens who go to buy ration card, to buy their ration in the fair price shops and find that their fingerprints cannot be recorded in the machines. Due to this, the shopkeepers refuse to give them ration. मातशें पळय कित्याक ते मशिनाचेर तांचे जाणटे लोकांचे हात येना, बोटां ते प्रिंट येता, प्रिंट येना, प्रिंट येना जाल्यार ते म्हणटा तुमकां रेशन ना, which is a very serious matter. Yes. ती सगळे जाण म्हणटा आमकां रेशन, प्रायम मिनिस्टर फुकट रेशन दिता आनी हे हांगा प्रिंट येना म्हणटा, प्रिंट येत ना तांचो फॉल्ट. मातशें बरें. श्री विजय सरदेसाय. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of elected representatives of local bodies that the sentiments of the High Court are not adhered to and respected by relevant authorities. I'll just clarify. There is a order passed yesterday by the High Court in the matter of Rumdamol Panchayat, and the intention of the High Court, Rumdamol Naveli, dated 7th August 2025 is very clear that Director of Panchayat should keep the election for the post of Sarpanch and Deputy Sarpanch of Rumdamol Panchayat in abeyance till the South Goa District Court disposes of the petition. The government should not go against the intention and the spirit of the High Court order. A glance at the order clearly shows that the High Court has given a level playing field for all the parties. If you want, I'll place this on the table of the House. I want the assurance that the spirit and the intention of the High Court will be respected. You will not do Yes. something by which the petitioner has to go to the Supreme Court Yes. or go to some other court. No, Speaker sir, we will, Yes. we will do what is legally correct. No, no, legally, I understand, legally correct. I have specified what is the intention. I will send this to you. You can Yes. also read it. But don't hasten. Yes, Shri next. Don't try to manipulate. Shri Borkar. आहा तुम्ही दोघंही म्हणून हे आता. Because that guy thanked you. This is the same fellow, the fraudster who cut you off. हे ते, Urfan Mulla म्हणतात. Yes, thank you and Chief Minister for destabilizing a panchayat. अरे thank you म्हणला प्रेस कॉन्फरन्स घेऊन, म्हणून हांवें इश्यू Yes. Raise केला हायकोर्टान. भायर कोण कितें उलयता ते विजय अरे, तर कितें विजय कितें उलयता? हांव तुका व्हिडिओ हाडून दाखोव. ना, ना, ना. विजय बोरकर. तुका व्हिडिओ हाडून दाखोव. हांव ओगीच उलयता. Yes, या बसून घे. तुका दिसता हांव केन्ना ओगी उलोवपी? अरे Yes. भायल्या विशय भितर कित्याक हाडटा? भायले न्ही. अरे हे ना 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 ना, ना एक मिनिट मागचें समजूंक ना मुखेल. जालें आतां. ना, हे हायकोर्टान वचचे पयलीं जेन्ना ते तांकां डिस्क्वॉलिफाय केले 4 जाणांक, तेन्ना ताणें तुका आनी पंचायत मिनिस्टराक thank you म्हणलें प्रेस कॉन्फरन्स घेवन. हें फट न्ही, हें जाल्यार तुका व्हिडिओ हाडून दाखयता हांव. Speaker sir, Yes. हें कितें जाता? कोण Yes. thank you, बसून घे, बसून घे. हय, कोण thank you न्ही. अरे बाबा, people. Yes. हा, Viresh Borkar. Hello. Attention of the House is drawn to a shocking incident that occurred on Thursday. where Morjim Panchayat Secretary Sachin Deoskar was brutally assaulted at the आवाज करू परत घेऊ. Attention of the house is drawn to a shocking incident that occurred on Thursday, where Morjim Panchayat Secretary Sachin Deoskar was brutally assaulted at the Pernem BDO office during a hearing on an RTI appeal. The alleged attackers, reportedly from Delhi, not only issued verbal abuse and death threats to the secretary, but also physically assaulted him with the slaps, punches, and even attacked him with the steel bottle. They further vandalized the Pernem BDO office during the assault. This incident raises serious concern about the safety of government officers performing their duties. I urge the government to take strict action against the culprit and clarify that concrete steps are being taken to prevent such violent acts, particularly by outsiders, and to ensure the safety and dignity of the government servants in Goa. Speaker sir, हांगा कालचो हो इन्सिडंट आसा आनी पेडणेचो जो बीडीओच्या ऑफिसान सेक्रेटरीचेर अटॅक केला स्पीकर सर, मोर्जेचो. आनी स्पीकर सर, अशें अशें सांगपाक प्रयत्न केलो की गार्ड देगा. स्पीकर हो सर, जो हो जो भायलो आसा जर उलयले स्पीकर सर, तेजेर तेणें सांगलें की गार्ड देगा म्हणून ताका डिपार्टमेंट घातले म्हणून सांगलें आनी ताका मारलो आनी हात फ्रॅक्चर जालो स्पीकर सर. हेजेर एक्शन घेवची. स्पीकर सर, ताका ऑलरेडी भितर उडयला, ना, ना, तेजेर स्ट्रीक एक्शन घेता. स्पीकर- स्ट्रीक एक्शन घेता. ना ना, ह्या दिल्लीकारांची दादागिरी. विरेश बोरकर. सगळे तुका चंद्रकांत दादागिरी. शेट्टी, नेक्स्ट. काल आनीक एक्शन घेता. चंद्रकांत शेट्टी, नेक्स्ट. हय. There is a growing anxiety and fear among our people of Goa following the recent High Court directives regarding the widening of district roads, state highway and rural roads. Many residents and business owners are in a state of panic, worried that their home and commercial establishment may be demolished in the process as they have received notice from the panchayat. I urge the government to take proactive and compensatory measure to safeguard the interests of the affected citizen while implementing this necessary infrastructure improvement. I request that the government to ensure full transparency and consult with the public whenever needed and be considerate. It is crucial that no arbitrary or blanket demolitions are undertaken and that the dignity and right of our people are respected and upheld. The step the government intend to take in this matter. Shri Nilesh Cabral. Next. Fear and anxiety in the minds of people, especially among parents and guardians, as school safety in Goa comes under serious question. A recent NCRT survey, Pra Rashtriya Sevak 2024, under Union Education Ministry, has revealed that 29% of students in Goa reported being physically hit by their peers, and 23% of schools do not have anti-bullying policy in place. This is a deeply troubling indicator that our children are increasingly exposed to environments of fear, intimidation, and emotional distress within institutions meant to nurture and educate them. The lack of standardized guidelines, absence of trained counselors, and inadequate response mechanism have created a vacuum that is impacting the mental health and overall well-being of students across the state. Incidents of bullying, both physical and psychological, often go unreported due to stigma and fear of retaliation, while teachers and school admissions remain under-equipped to handle such sensitive issues effectively. I therefore urge the Chief Minister, the Education Minister to urgently take up the matter of child safety in schools on priority and direct all educational institutions, government and private alike, to mandatorily implement anti-bullying policies with immediate effect, and also inform the House that what steps the government needs to take ensure that every student in Goa feels safe, protected and respected within their school environments. Shri Sankalp Amonkar. Noted, हांव इन्स्ट्रक्शन दिता. Shri Sankalp Amonkar. Speaker sir, attention of the House is drawn to the concern raised by the residents of Mormugao constituency regarding the frequent overflowing of sewage through the sewer line and chambers, which poses serious health and environmental risk. Certain area within their constituency includes those near BCB School, GRB Colony, Edland Sada, Bogda areas, Ward number 9, etc. Experience this incident regularly, causing significant distress to the people. Immediate attention and remedial measures are requested to address these recurring issues. Step the government intend to take in this regard. Speaker sir, दादागिरी बेगीन स्टॉप करता. Shri Kedar Naik. Speaker sir, Attention of the House is drawn to the problem faced by the people of Saligao constituency as the RD school in Sangolda causes significant traffic congestion during school drop-off and pick-up times. This has severely disturbed the traffic flow on Chogam Road, causing severe traffic jams and affecting emergency services like ambulances. Locals have raised serious concern as no action has been taken by the school authority despite several requests. This issue leads to daily traffic jams and delays for the commuters. Locals are frustrated with authorities towards their inaction in the address to address the issue. CM sir, एकूच हें करता, कंटिन्युअसली एवरी डे 7-8 दीस जाले, एवरी 50-50 SMS येता आनी व्हिडियो येता म्हाका, आनी 2-2 किलोमिटर ते आमी वर्बली तांकां सगळ्यांक सांगलें, ट्रॅफिकाक कळयलें, स्कुलाक रिक्वेस्ट. पर्सनली सकाळच्या वेळार चड ट्राफीक फोर्स दवरता. डेप्युटी कलेक्टर एड्युकेशन दवरपा डिपार्टमेंट लायता. सिरियस वचून. Thank you. Shri Praveen Shet. Because there is fear and anxiety in the minds of farmers that during monsoon some of the rivulet point, especially at Savanwada Moem, gets flooded. Thereby farmers could not cultivate their fields and face lot of losses. The main reason that this rivulet point needs desilting and therefore farmers are unable to cope up with the such process. In my demands, I have raised this issue that rivulet point which requires desilting, especially at Savanwada Moem, in my Moem constituency, I had suggested that this District Mineral Foundation has to request to comply this problem, that is desilting should be carried out under District Mineral Foundation funds, being a mining belt, and so far no action has been action in this regards. In the view of ABBA, I hereby request the government to kindly take up this issue on the top priority to get the desilting of the rivulet point, Savanwada Moem constituency on the top priority under District Mineral Foundation Fund to give relief from the fear and anxiety among the farmers. Because Yes, sir, yeah. Honorable सीएमान instruction दिवन सुद्धा ही पोय WRD अजून काय करूंक ना. Speaker sir, speaker sir, honourable सीएमान हे इन्स्ट्रक्शन दिल्लें एक्चुअली पोय डिसिल्ट करा म्हणून WRD, पण तरी अजून ते करूंक ना. स्पीकर सर, आता करपाक लायता कदाचित पावसा खातीर उरला आसतलें, करता. Shri Alex Lawrence. Speaker sir, I am sorry I could not raise this in the demands and मागीर म्हाका ते दुसरो टायम नासलो, so I raise this now. Fear and anxiety in the minds of persons of disabilities and their parents who don't have, who might not be able to get 5 crucial supports. DSS आनी मातशें increase करपा जाय. Life insurance for disabled child, life insurance cover for parents of disabled child. Ladli Lakshmi स्किमूय जर तर तांकां काजार करून काजरा 1 lakh आहा ती 2 lakhs करूंक मेळटा जाल्यार तांकां दिवपाची. Special issue of special bonds at high rate of interest exclusively for disabled person subscription only. And at present no scheme is designed and available for motivating parents to pursue study of their disabled child in special school. Thank काय finance ना action the government is going to take. Speaker sir, एकूच मिनट घेता. DSS तांकां जर तर सुबेज केले जाल्यार एकदम बरें जाता, because they find it very difficult. Second thing, they have got तांकां जर तर लायफ इन्शुरन्स कवर करूंक मेळटा for parents. The percentage of children are very small. आनी जर तर लाडली स्कीम ती काजरा आहा ती तांकां, you know, some of them might not get married also. And some of them might have some education करून कितें मॉडिफाय करूंक मेळटा, कितें जात जाल्यार तांकां special. I am not saying they are not going to get, if they don't get, I correct my statement. Second, so suggestion पळय आहा, इंट्रस्ट स्पेशल बॉन्ड्स करपाक at high rate of interest 15% दीन तांकां, ओनली फॉर the parents, तांकां इल्लें मोटिवेशन जातलें आनी स्टडी जाला. Speaker sir, very important. Shri Praveen Arlekar. Praveen Arlekar. Speaker sir, Yes. Fear and anxiety in the mind of the people respect to SC caste certificate being issued to ineligible candidate may have fraudulently obtained SC certificate to avail government job and scheme and depriving junior beneficiary. I urge the government to take strict action and issue a proper verification to caste certificate to protect the right of SC committee. Yes. Speaker sir, जे आयज हे कोणी जे मेन्शन केल्लें. हेजेर कशें तरी एक्शन जावंक जाय सर, जे आयज हांव सांगूंक सोदता. Because the proper verification of the certificate म्हणटा पळय न्ही, आतां पर्यंत हांव तुज्या म्हायती खातीर सांगता, समाजाची सर्टिफिकेट दिता पळय न्ही, त्याय लोकांनी व्हेरीफाय करून समाजाची सर्टिफिकेट दिवची, म्हणजे फुडें प्रॉब्लेम जायना. पण आयज समाजाचे कितलीं लोक जेन्ना वर्सां- व्हेरीफाय करता आसतना चुकयता पळय न्ही, मागीर फुडें प्रॉब्लेम वाडटा. ते त्या ती पर्टिक्युलरली खंयच्याय समाजाचो आसूं, पण हांव दिता सांगूंक आसतना. सोदता, जो पळय मनीस आयज आहा तो हावजींग बोर्डान आसा, हेजेर आयज फास्ट हेजेर एक्शन जावचें. सर, हांव चॅक करता. मागीर दिता आसतना जाय जाल्यार- समाजाच्या लोकांक कळना ती खंयची दिवपाची जाय ती. जाल्यार सराकूय सांगूंक सोदता जे कोण मनीस तो. Speaker sir, I would like to bring to the attention of this house a serious issue of dilapidated buildings in our port town, which pose a significant threat to the public safety. Several of these structures, both occupied and unoccupied, some owned by MMC, are on the verge of collapse. Already, we have already seen portions of slab falling, which creates major danger. Many of these buildings are in the city center where thousands of people pass daily. Since the owners have failed to act or are least bothered to protect this property, I urge the state administration to intervene immediately. These buildings must be either taken over or demolished as a matter of priority to protect the public. I request the Honorable Minister to kindly address this urgent matter. Speaker sir, municipalityच्योच property थोड्यो आसा आनी त्योय बी आनी गव्हर्मेंट म्हाका दिसता कलेक्टरान थोडे प्रोसेस स्टार्ट केला, सो ते करून ह्यो प्रोटेक्ट ह्योय बी बिल्डींग डेमोलिश करच्यो. Elton D'Costa. Speaker, sir, attention of the House is drawn on the lack of facilities available for the children with autism. What steps does the government intend to take in this regards to provide necessary support and care for these children, special child and their families? Speaker, sir, एक particular case, म्हाका that तेंगेलो संस्थेचो जो main शैलेंद्र म्हणटा आमगे केपें मतदारसंघाचो, he sorted an appointment with you almost कितले पाटी ऑफिसाकूय गेला. So if you give me a appointment date or तुगे ऑफिसा मागता जाल्यार I can come with. ना कितें जाता, तेमी कितले पाटी तुका केला, the whole parents तेगे ग्रूप आहा. तूं आतां दी म्हाका हाडून अपॉइंटमेंट दी, कित्याक सोंपल्या उपरांत दी, कितें तें पळयता. ना, they want to come and meet you in person. मागीर तूं घेवन यो मरे. हांव घेवन येवपा मरे. हय. Thank you. कशी येता मरे तूं? हे टँक घेवन मरे चड जाण आसतली. Honorable Speaker, frequent irregular trips by Kadamba bus on Mapsa to Ambari and back. Attention of the House is drawn to the causing of inconvenience to local residents and other community due to frequent breakdown of the bus for which replacement is needed. Steps the government intends to take on this route. Only I just want to make one statement. This bus goes to an end of the portion on Aldona constituency. So children have to go, people go to work. Then they go to Mapsa, they come back from market, and then the bus is suddenly not there. There's no trip, there's no announcement, no replacement. Your KTC wanted to give me a 44-seater bus. 44-seater bus doesn't go inside there. It can't take a turn also. So if you can give me one mini bus, I think that will go a long way. If you can have that. Shri Venzy Viegas. Noted, Speaker, sir. Obliged. Speaker, sir, I rise to highlight a pressing issue regarding the statutory requirement for forming the Minority Commission in Goa. Despite its importance, this commission remains absent. The formation of a Minority Commission is a statutory requirement to safeguard the rights and interests of minority communities. The absence of this commission leaves minority communities without a dedicated platform for addressing their concerns. I urge the government to immediately form the Minority Commission as per the statutory requirements. Ensure the commission role in protecting and promoting the welfare of the minority communities. Because sir, हे 2012 तुम्ही एश्योरन्स दिल्लें की हें कोतलें म्हूण, 2012 ती 2025 जाली. आतां एक एश्योरन्स मेळ्ळी की जाता म्हणून मातशें it would have help everybody. Speaker sir. Cruz Silva. Phone केल्ली त्या बट. Speaker, sir, I rise today to draw the urgent attention of this House to the matter concerning the Mount Carmel Chapel and the convent in Chembur, a site of immense historical and cultural significance for Goa. Declared as heritage site on 7 December 2020 by the Town and Country Planning Department, this monument stands as a proud symbol of Goa's indigenous Carmelite legacy. The Mount Carmel Conservation Committee of Chembur, along with the Carmelite Fathers of Akem Margao, has appealed for the return of the property to the Carmelite order, in line with the 1940 concurrent between the Portugal and the Vatican, which remained valid under the Goa Daman Diu Act of 1962. I urge the Honorable Minister to issue a statement and take necessary steps to restore the Mount Carmel Chapel and its surrounding property to the Carmelite order, ensuring justice and preservation of Goa's unique heritage. स्पीकर सर, मातशे मुखार थोडे पेपर्स आहाय ते मातशे टेबल करपाक जाता, मातशें स्टडी करता. फुडें वचुया. स्पीकर सर, एक आमगे झिरो आर ती मेन्शन करून दिला. I just want to तुजे नदरे मुखार हाडपाक सोदता जें एनआयटीन जें पट जॉब स्कॅम विशय काल काडलो मरे तुवें. काल ना ना, पण तुवें सांगलो, तुवें आमको थिंग मिटींग जाल्या आनी एक फ्रेश व्हिडिओ भायर सरला. सर, हांवें ताका सांगलें इन्क्वायरी करता म्हणून. काल विशय काडलो. स्ट्रिक्ट एक्शन घेतली तूं इन्क्वायरी करता. फामाद नामनेचे आनी नांवांतल्या व्यक्तींचे शोक प्रस्ताव सभागृहा मुखार दवरता. करता. राष्ट्रीय करता सांगलें. येस, हाडटा, कालूच सांगला. येस, बरें आहा, चल. राष्ट्रीय सेविका समितीची आदली फुडारी सर्गेस्त प्रमिलाताई मेंढे हांकां मरण आयलां. एक दूरदर्शी प्रतिभावंत नाट्य कलाकार आनी नामनेचे उद्योजक सर्गेस्त परेश जोशी हांकां मरण आयलां. नामनेचे तियात्रिस्त सर्गेस्त श्री सुसी जुजे जोकीम फर्नांडीस आनी मॅन्युएल एडवर्ड कार्वालो हांकां मरण आयलां. ललित कला आनी डिझायनींग मळावयले एक नामनेचे कलाकार सर्गेस्त दिलीप दारगाकर हांकां मरण आयलां. शोक प्रस्ताव सभागृह मानून घेवचे. शोक प्रस्ताव सभागृहात एकमतान मानून घेतले. सगळ्यांनी उबे रावया. बसून घ्या. सभागृहाच्यो भावना तांच्या सगळ्या कुटुंबाक आमी कळयता. अभिनंदनाचे प्रस्ताव सभागृहात दवरता. मान्य श्री राजेंद्र आर्लेकरजी आनी केरळाचे राज्यपाल म्हणून शपथ घेतल्या बद्दल ताचें अभिनंदन करता. पोप 14वे लिओ आनी जेजुईत पाद्री फादर रिचर्ड अंथनी डिसोजा आनी वॅटिकन वेधशाळेचे संचालक म्हणून नियुक्ती केल्या बद्दल तांचें अभिनंदन करता. फुटबॉल असोसिएशनचे उपाध्यक्ष श्री जॉनाथ डिसोजा आनी आशियन फुटबॉल कॉन्फरन्सचे मॅच कमिशनर म्हणून ताची नियुक्ती जाल्या बद्दल ताचें अभिनंदन करता. दिवचलच्या श्री वेदांत अश्नोडकर आनी प्रतिश्ठीत पयली राष्ट्रीय कोन खमेर चॅम्पियनशीप 2025 हातूंत भांगरा पदक मेळिल्ले खातीर तांचें आमी अभिनंदन करता. 2025 राष्ट्रीय कृषी विज्ञान पुरस्कारा खातीर वेंचून आयिल्ल्या बद्दल संचालक श्री प्रवीण कुमार, शास्त्रज्ञ Shri Manohar K K, doctor R Sonaman Rajkumar, doctor Gopal Mahajan, Shri Shrikant G G B आनी डॉक्टर परमेशा ह्या आयसीआरच्या टिमीचें आमी अभिनंदन करता. 2020-25 बॅचची निमाणे एमबीबीएसची परिक्षेत डॉक्टर एना मारिया तारिया आंद्रांदे हिका पयले क्रमांक फावो जाल्ले बद्दल तिचें अभिनंदन करता. लेफ्टनंट कमांडर कु दिलना के आनी कु रुपा ए के आनी 3D केपल्यान तांच्या परिक्रमा मोहिमेचे एक भाग म्हणून ANSB तारणी बोटीचेर इंटरनॅशनल डेट लायन्स यशस्वीपणान पार केल्ले बद्दल तांचें आमी अभिनंदन करता. विंग कमांडर व्योमिका सिंग आनी कर्नल सोमिया कुरेसी हेर सगळे अधिकारी आनी सैनीक जे ऑपरेशन सिंदूर सामील जाल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. डॉक्टर श्रीराम कामत धाकणकर हांणी गोंयच्या पयली एआर असिस्टेड रोबोटीक नी आनी हिप रिप्लेसमेंट सर्जरी खातीर केल्ल्या खातीर तांचें अभिनंदन करता. जोळापेची कुमारी तन्वी केरकर आनी Miss Vogue Star Indian season किताब जिखिल्ले खातीर तेंचें आमी अभिनंदन करता. श्रीमती नयना आडरकर हांकां बेला बायलचो शंकर आनी हेर काणयो ह्या कोंकणी पुस्तका खातीर बाल साहित्य पुरस्कार फावो जाल्ल्या खातीर आनी श्रीमती ग्लेनीस डायस हांकां गांव गाथा ह्या लघुपटाच्या लघुपट पुरस्कारा खातीर पुस्तका खातीर युवा साहित्य पुरस्कार फावो जाल्ल्या खातीर ताचें अभिनंदन करता. कलाचेतना बळवय हांचें कोंकणी नाटक गांव जाला जाणटो ह्या एकाच दिसा एकाच थळार एकाच कलाकारान आनी टिमी सयत नाटकाचो 7 पुराय शो यशस्वीपण रितीन करून संवसारीक विक्रम नोंद केल्या बद्दल तांचें अभिनंदन करता. फोंडें तालुक्यांतल्यान बांदोडे गांवचे श्री देवेश नायक हांकां गोंय राज्य जैवविविधता मंडळाचेर आनी गोंय राज्य जैवविविधता उमेदी पुरस्कारा खातीर भोवमान केल्ले खातीर तांचें अभिनंदन करता. नामनेचे पर्यावरणवादी श्री प्रसाद गावडे हांकां URL फावंडेशन सामाजीक कृती पुरस्कार फावो जाल्ल्या खातीर तांचें अभिनंदन करता. रसायनशास्त्र आनी जैवीक रसायनशास्त्राच्या उद्देगीक वावरा खातीर वावरांत उल्लेखनीय योगदान बद्दल डॉक्टर डोनाल्ड जी.पी. पिंटो हांगा अमेरिकेंतलो प्रतिश्ठीत यशा 47 ह्या वर्सुकी कॅरोथियर्स पुरस्कार सन्मानीत केल्ल्या बद्दल तांचें अभिनंदन करता. हे शेफ अविनाश मार्टीन उत्कृश्ट पाककलेचो वेवसायीक तांची गोंयकारा विशीं आपुलकी आनी शाश्वतीची वचनबद्धता हे तांचें वेगळेपण आसा, देखून उद्योगाक तांकां एक स्थान फावो जाल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. Shri Digambar Kamat for being selected as member. Shri Digambar Kamat हांकां Yes. Aquatic. Aquatic Bureau representing the continent. Yes. Shri Digambar Kamat for being elected as the member of the World Aquatic Bureau representing content के म्हणून तांचे निवड जाल्ल्या बद्दल तांचे अभिनंदन करता. Speaker sir, Purva Naik from Harvalem Khelo इंडियात गोल्ड मेडल मेळयल्ल्या भुरग्याकूय बी तेजें अभिनंदन. ताचें अभिनंदन करता. अभिनंदनाचे प्रस्ताव. Yes. Serial number 9 Shri doctor Shriram Kamat Dakhankar for launching first AI assisted robotic knee robotic knee, hip replacement surgery centre. Centre, okay. Centre केला आनी गोंयांत. आनी लास्ट ते शेफ अविनाश मार्टिन्स ताजे आमी मूव केल्ले कारण for winning top honours with an authentic Goan dish at the renowned Iron Chef Thailand versus Asia competition, bringing national attention to the rich culinary heritage of the state. Okay, तांचे हे चेंजीस मातशे करून चेंजीस करता. अभिनयाचे थाराव तांच्या तांच्या फॅमिलीक आमी धाडून दिता, तांकां धाडून दिता. तांच्या सगळ्यांचे आमी विधानसभेक अभिनंदन करता आनी तांचे थाराव सगळ्यांक मानून घेता. पेपर्स रिलेट माननीय मुख्यमंत्री. Sir, I lay on the table of the house the paper shown against my name in today's list of business. Yes. Calling attention first, J. Tarulkar. घे तूं. मेन्शन कर. मेन्शन कर. रे पण आज आज ऑलरेडी 7 पयलीं सोंपोवपा जाय. येस. मागीर जालें आतां. मेन्शन कर. मेन्शन कर. मेन्शन कर. Let him mention कर. मागीर जालें करूया. मेन्शन कर. मेन्शन कर. येस, मेन्शन कर. आज पयल्या 6 to 7 केला टायमिंग. हा, मेन्शन करता. येस, जी तारुलकर मेन्शन कर. ठीक, मेन्शन कर. हय. The attention of the House is drawn on towards to the urgent need to position Goa not just as a tourist state but also as a beach sports tourist destination. Countries like Australia, Brazil and Thailand have successfully promoted beach sports like volleyball, surfing, beach cricket and kiteboarding to attract quality tourists and extend the tourist season. I urge the government to aggressively position Goa as a beach sport tourist destination by identifying beaches like Morjim, Arambol, Calangute, Colva and others, creating the best infrastructure and hosting national and international beach sports event. Yes. सभाघराचे कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगीत करता.